Yn dysgol i Bosnia fod y ffefrynnau, bod tu ôl i Gwlad Belga yn y grŵp yma, ar ôl dechrau siomedig iddyn nhw, mae'n fel sy'n nhw'n gryfhau, ond dim Jeco, dim Besic chwaith. Mae'r amseru yn dda, fyddech chi'n awgrymu? Wel, mae pawb yn gwybod am Jeco a Besic ac yn gwybod am eu safon nhw, wrth gwrs, ond mae gan Bosnia garfan gry ac pwy bynnag fydd yn camu mewn, mae'n mynd i fod yn her yna. Mi fydd y tîm o'r safon ycha, mi fydd yr awyrgylch yn dambaid a mae'n mynd i fod yn her i ni, ond her da ni'n ei groesawu. Ac pwy bynnag fysa ar y cae i Bosnia, da ni'n gwybod fod ti'n mynd i fod yn gêm anodd, oedd yn gêm hynod o dyn yma yng Nghaerdydd, chydig iawn rhwng y ddau dîm, a fydd i ddim gwahanol drosodd yna, ond allan ni ddim fforddio meddwl am eiliad bod y ffaith bod Jeco o Besic dim ar y cae yn golygu fod ti fod yn gêm haws. Mae rhaid i ni fynd yna a gwneud yn busnes ni, sef mynd yna i drio ennill y gêm. Fel sy'n pawb yn canolbwyntio ar Bale Ramsey fan hyn ac yn nghofio am y gweddill y chwaraewyr yn y tîm yn amlwg, ond mae'n gyfnod mawr, mae'n gyfnod cyffroes hefyd, yn unig i Pêl Drod, ni'n clywed Chris Coleman yn sôn am y rygbi hefyd. Chi wedi cael blas o'r cyffro gwmpas y wlad a jyst meddwl, falle mae tro ni fydd i haf nesaf. Wel, wrth gwrs, yn nod i ni wedi mynd ar tîm Pêl Drod i Ffrainc. A fod yn rhan o wlad sydd yn llwyddiannus mewn mwy nag un camp. A ges i'r plesar i fynd at Robin McBride bore dydd Sul ar ôl y gêm yn erbyn Lloegr a gweld rhai o'r chwaraewyr a gweld y gwaith calad maen nhw wedi bod yn neud a sydd yn nhw'n darparu ar gyfer Fiji. Felly yn falch o'r gwaith arbennig maen nhw'n neud. Ac yn ogystal, pan oedd y gêm, pan oedd y tîm Pêl Rwyd yn chwarae'n nghwpan y byd, oedden ni'n recordio'r gemau ganol nos a gwylio nhw yn y bora oherwydd tîm o Gymru unwaith eto ac isio bob Cymro, bob Cymraes a bob tîm Cymreig i fod yn gwneud yn dda. Felly ar hyn o bryd wrth gwrs yn falch fod y tîm rygbi yn gwneud yn arbennig o dda. Dymu'n o'r gorau iddyn nhw. Ac i ni wrth gwrs mae dipyn bach mwy boring, da ni'n gorfod roed y blinkers on a dim ond canolbwyntio ar beth da ni'n gwneud. Ac neu'n saff bod bob dim da ni angen i wneud yn cael i wneud a cario ymlaen efo'r gwaith sydd wedi cymryd lle yn barod. A blinkers neu beidio, chi'n edrych ar bethau fel detholion FIFA, y rankings, Cymru'n 8fed erbyn hyn. Beth bynnag o barn pobl am rhaid ni, maen nhw'n arwydd clir o'r gwaith o'r llwyddiant dros y blynyddoedd diwetha. Wel, yna lot o sylw yn cael ei roi pan ni rhyw 120, felly gobeithio fod yr un sylw yn cael ei roi rwan. Yr unig beth mae yn bwysig i ni ydy pan mae'n dod i bencampwriaethau bod ni'n diweddu fyny yn pot 1 yn hytrach na pot 5 a 6. Felly gobeithio bod hynny'n fantas i ni. A hefyd, fel ti'n sôn, mae'n adlewyrchu efallai gwaith sydd yn mynd ymlaen, ond da ni wrth gwrs yn gwybod na'r nod ydy mynd i Ffrainc os ydym ni'n wythfad yn y byd ac ddim yn mynd i Ffrainc yna mi fydd ni'n siom. Ond mae o'n rhoi hyder, mae o'n dangos bod na dyfiant, bod na gynnydd ac mae o'n linio'n mesur i wneud hynny. Ond yn y bon un targed sydd ganddo ni a cael ei Ffrainc yn hwyr na hwyrach ydy hynny. Pob lwc dros y ddegau nesaf. Diolch fawr.